الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلقه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادة ربهم سيدخلون جهنم داخرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء مخ العبادة. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Respectable listeners, we start for praise Allah subhanahu wa ta'ala. We send the peace and blessing of Allah upon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and all the one dem wey choose for follow him footsteps until the day of Qiyamah. The topic of discussion today, inshallah, will center around the power of dua. One of the weapons or one of the blessings dem wey Allah give we, wey we can make use of am for achieve plenty things dem. However, plenty people no can exercise am because of the lack of knowledge. We know e normal for let somebody hold phone wey no know the value of the phone, for let play with am, throway am. E also normal for let somebody hold poplin, if you know the value of the poplin, then e keep am tight. For the small pikin, e no able for know the difference between the diamond and the stone. So as a result, e dey play with all, e feel say all na the same. We get plenty things dem in Islam because Almighty Allah want we for munafa from them, and the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam want we for benefit from them. Dem command, Islam command we for let we go out and search for knowledge. Because only with knowledge we dey able for activate or for make use of the goodness dem dey in we religion. Among them na the act of worship wey dem dey call dua. Basically, in the Arabic language, dua mean for call, for invoke. And this na one of the oldest act of worship dem wey every prophet do, and na important one for let we sef maintain. In the Quran, Almighty Allah make am very clear for state the reason wey make we come na this world. In as much as plenty mortal man dem don forget the reason wey we dey na the world for. Some mortal man dem feel say the day wey we dey na the world na for just live and enjoy and play. But Allah state say indeed we come here for a purpose. In Surah Al-Dhariyat, the 51 surah, verse 56, Almighty Allah state am clear, "وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ." Allah say e no make the creation of the mortal man dem and the jinn dem, not for any other reason except for im worship. So we entire existence, the day wey we dey na the world, the purpose, the essence of we existence one, the hand dem wey Allah give we, all dem wire, the eye dem wey Allah give we, the foot dem wey Allah give we, the tongue wey Allah give we, the height wey Allah give we, the beauty wey Allah give we, the speech wey Allah give we, all for dey for connect and enhance the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. So the fact, scholars dem can say the essence of something important pass the thing itself. The thing wey you dey for important pass you sef sef. So the reason wey make Allah make we na except for worship in Allah. In the hadith again wey reported by Anas ibn Malik radiyallahu anhu, dem record am na Sunan at-Tirmidhi, hadith number 3371. E state say the Prophet sallallahu alayhi wa sallam say, "الدعاء مخ العبادة." Now that we don establish say the day wey we dey na the world, the reason wey make we dey na for worship, Messenger alayhi salatu wasalam go further for explain for we again. E say even that worship in essence, the reason wey make we dey worship, e say الدعاء مخ العبادة. The essence of the worship in itself na for dua. Na for dua. In the other narration, in another riwayah, the Prophet sallallahu alaihi wasallam also say, "Ad-du'a huwa al-ibadah." He say dua sef sef na im na worship. No wonder wey we continue for prayer, almost all wetin we dey state, from the adhkar dem wey audible and the one dem wey no audible, dem get something connection with dua. When we dey tinap for prayer, we dey begin with the takbiratul ihram, Allahu Akbar, for declare say Almighty Allah big pass every other thing. Then from there we get the dua wey we can open the prayer from with, wey this dua na part of the dua dem wey we dey talk already, na the essence of worship. From there we read Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, the middle of am na dua. Ihdina sirata al-mustaqim, till to the end of the surah. Sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dhalin. This na dua, the other segment of Suratul Fatiha. Na dua. Scholars dem can say e divided into three. First three verses na praises, the other one, iyyaka na'budu na isti'ana, then wa iyyaka nasta'in, ibada and isti'ana. Then from there, the last three verses dem na dua. From there, we can read any other surah as the sunnah dictates. If we no read am, the prayer no spoil. Just that if you read am, you get more blessing. After that, we go to the ruku. Wetin we dey mention for the ruku? Subhana rabbiyal azim. This na dua, Subhana rabbiyal azim. When we go for sujud, Subhana rabbiyal a'la. When we dey between, when we dey grab from the ruku, Rabbana walakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan. All this na dua. When we sit down between the two sujud dem, na dua. Allahumma ighfirli warhamni. If you no sabi Allahumma ighfirli, Rabbi ighfirli, make am three times, na dua. When you sit down for the tashahhud, Subhanaka Allahumma. All this na dua, till to the end. Even when we don make the tashahhud, Prophet recommend other dua dem for we make. As the prayer don back, you sit down, you get other adhkar dem wey you dey make. Astaghfirullah. Na a form of dua you dey ask Allah for forgive you for the mistakes dem wey possibly you go don do for the prayer. If you extend am, the sunnah teach we plenty other dua dem. Allahumma la mani'a lima a'tayt. Take am to the other dua dem. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. All the while wey we can do after the prayer na dua. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam help we for understand the religion in a very simple way. The reason wey make you talk to yourself dey na this world, na for worship Allah. And the reason, the essence of that worship, na for let you call out to Allah, for let you beg Allah subhanahu wa ta'ala. In the hadith, the narrator of the hadith say, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, after wey e don state say, ad-du'a huwa al-ibadah or mukhul ibadah, Prophet go further for state the verse in Suratul Ghafir, chapter 40, verse 60, where Almighty Allah say, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Allah say, Prophet sallallahu alaihi wasallam say, "Wa qala," he say, "Una Lord, we Lord don command we all for let we do one thing wey na wetin? Ud'uni, for let we call to Allah, astajib lakum." Allah dey respond to we. Scholars think, he say this na a two-way statement. You get one side of the equation, wetin you for do, Allah get the other thing wey guarantee you say e dey do. So all wetin you need for do, as Allah state, "Ud'uni," Allah say, "Call me." And Almighty Allah no put am in a way wey be to say if you feel, you call. Na command directly from Allah. So scholars dem say if somebody choose not for call Allah, this you don go against Allah. This you go against Allah. You go against your nature. You na a being, na Almighty Allah na him na As-Samad, the one wey everything rely to. You get needs dem, you get things dem wey you want, and you need for dey turn to Allah for ask am for the you needs dem for let you fulfill them. So Almighty Allah command we, "Ud'uni," we need for call, and we suppose for call, every one of we for call. So this na something I want for spend small time here. Today, we the Muslims, one of the problem wey we get, in as much as we know say dua na very important weapon, we know say dua dey work. You see somebody, even dem do am bad, he swear you that dua dey work. Prophet say, "Ittaqi da'watal mazlum." Afraid the swear, the dua of the person wey you offend. Even if na kafiri, e get jamba na him mouth. E get the rum, e dey pa the rum, the rum dey na him body. E wash himself with rum. E sit down with girlfriend or boyfriend, e dey with them. E dey deny Allah, e dey challenge Allah. If you offend that person, dey swear you. Allah dey with the person against you. So na this na so dua so powerful. Even the person wey no believe Allah, e reject Allah, e dey curse Allah, e dey fitiai God. Even this person, if he swear you, you do am something, you seize advantage for am. Somebody work for you, the month don, you no gree for pay am, you dey turn turn am. This person swear you, Almighty Allah dey count down for you. So na so dua so powerful. Today we almost believe say dua e dey work, e powerful. Na make some people dem dey afraid swear. You see, even some hostel wey dem dey thief, dem say we dey go call somebody for cast swear. Your wey thief, you dey go pull am, put am circle, dem say, "Eh, who that time put am na here?" Nobody no know. Naturally, people dem dey afraid swear because we know say swear dey work, swear dey work. This swear na in a dua, na for call to Allah. So e can be say you dey call for help or you dey call for let God fight for you, wey dem don seize advantage by you. E can come in different way. You can call am in terms of worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. Something dem wey we for understand here. Most time the people dem can limit dua for say we get special people like we sheikhs dem, we a'imma dem, shuyukh dem, for say if I want something to God, the sheikh, because him na imam, him learn the Quran, him go able for talk am for Arabic, I need for go meet am. This na be the very reason wey make Allah send the prophet dem. For let dem come remove we from that thinking wey na dark thinking, wey na a thinking wey be to say na mental prison, wey some people dem don feel say dem incapable for talk to God. In some religion dem, if somebody do certain sin, you get for go to the priest, to the pastor and confess your sins dem. In Islam, this is haram. Wetin dey between you and God, left between you and God. وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا. It's sufficient for let God sabi you sin wey you don do. Not to for let you carry confess, you talk everything to the imam. And equally so, we dey see some masjid dem. Me don dey na one masjid once. Dem get a whole list of names of people wey dey ask for supplications. Why? Wusai we pull this? Then dem go by the khutbah, say dem pause first. Dem begin, Yabo say let dem make for adua, I get for travel. This Sento say, Mariam say, Abdulrazak say, this brother say, Muhammad say. This not to the approach of Islam, not to so Islam teach we. Islam teach we say everybody accessible to Allah. Everybody, the sheikhs dem for help the people, for know say, for let dem make the people dem feel liberated. Let everybody feel say, yes, indeed, I can talk to God, even if worm dey na me mouth. Dem say every man is for himself, God is for us all. God no dey for nobody. God no dey for the sheikhs dem, for say pass sheikh call before God answer. In fact, God can admire you, the person wey reject am, but at the time of need, you turn to am, you ask am. That day dey show say you know, in as much as you dey deny God, you know say you still need God in your life. So most time dem dey we dey see among we mama dem. Dem dey come na masjid. Imam, e can't left money Thursday, Friday. The imam wey dey climb the minbar. Dem dey feel say the imam special. كل بني آدم خطاء. Prophet don expose we all. Every son of Adam, we dey fall down, we dey commit sin. Sometimes your sin e better based on your status. But maybe the imam, based on his status, e no be for dey do that sin. But because you no know wetin dey happen at the dark, you feel say the imam na him for ask God for you. So this na one of the reasons wey make the prophets dem come. For help we for know say, Almighty Allah say in Surah Al-Baqarah, he say, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي. If me slaves dem ask you about me, you the imam, somebody come meet you say make for me dua. Once on a while, no problem. But routine, every day somebody dey come meet you, imam, for dua. No, tell am say hold you money. Allah go give me wetin I dey eat. But you sef need for talk to God, na you get your problem. Na you go able for confess your problem. You cry to God, you move God. Because na you dey na the problem. Sometimes the imam go dey make dua. رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا. Na dua for forgive sins. Maybe wetin you want, not to down there, na pikin you want. And other dua dem dey wey we dey make for that. رَبِّ هَبْ لِي مِنَ الصَّالِحِينَ. So if you no sabi am in Arabic, you can make am in your language. Na im make the command explicit, e no ambiguous. We get statements dem in the Quran wey dem big, na big statements dem. Dem ambiguous. Other statements dem in the Quran very explicit, dem clear. So Almighty Allah make am clear in this verse. وَقَالَ رَبُّكُمْ, una Lord, we Lord, e don say to we, e don command say, ادْعُونِي, una call me. E no say una meet people dem for call me. Una pass to the sheikhs dem for call me. Una pass to all dem crusade here wey you dey see people dem dey do crusade. Na for let people dem get wetin dem want. Dem feel say the one wey dey organize the crusade, the pastor go go call God so that miracle go happen in life. The person forget say himself sef can beg God and he experience miracle in life. And sometimes dem dey you can do am better than the imam can do am for you. Let Allah make let we able to understand this. And this na one of the mission of the prophet, as I dey emphasize over and over. For let dem pull we from the darkness wey we dey feel say sometimes we no capable, we no clean for talk to God because of we relationship with God. وَقَالَ رَبُّكُمْ, Almighty Allah say una call me. And Allah no specify say na for Arabic you for call am let he answer. No. Call in any language, Allah dey hear every language. If we say the person for only call God in Arabic, that we dey say God in language, e get deficiency in understanding. Meaning God no dey understand other languages other than Arabic. Then if God dey answer, e dey hear all the languages, Why the person need for call God in Arabic? So then some people like you say, no, when you dey pray, you for call God in Arabic. Then we can ask them, where the dalil, the difference? You for give the dalil. Almighty Allah state am clear, "Id'uni, una call me." Allah who dem dey talk to, some na Krio, some na Mende, some na Fula, some na Limba, some na, dem no sabi even talk Krio fine. Na this person you dey tell say, "Paupa," if you dey beg, "Paupa," pass you beg in Arabic, then it means we dey make the dua, the one dem wey for beg God, limited, we dey reduce the number of people wey for go dey turn to God and beg am. And indeed, "Id'uni astajib lakum." Allah say, "Just call, I dey answer." E no qualify with anything for say e for be in Arabic, when you dey pray for call in Arabic, all wetin for talk e for dey in Arabic. After wey you don say "Subhana Rabbiyal A'la" three times, if you want, you can ask God pa Yoruba. If you want, you can ask God pa Chinese, ask God pa Tini, Krio, Mende, Fula. Almighty Allah. But na two side of the equation. We do math, we know. One side, the other side. "Id'uni," you call, "astajib lakum." Me, Allah don give you me confirmation. I dey answer. So who then na you again for come and make things difficult for people? So the first thing wey I want for let me and una feel liberated about, na for let we know say, no matter you language wey you dey talk, Allah sabi you language better than you, then Allah want more let you call am than other person for call am. However, once in a while, we can remember one another in dua. You can tell the company say, "Brother, remember me in your prayer." But this no for be the routine. But today, this na im most people wey dey beg God, they abo pale other people and beg for them more. One one time, na im dem dey beg God. And this not to im for be the case. We don turn am upside down. So most of the time, cry to God. You say, even if you dey Kana mosque, if you think say something really dey wey you need, e better let you beg God than you come meet somebody for ask. However, if you dey pray, you na a regular worshipper of God, you stand more chance for let you dua be answered because you already dey obey Almighty Allah in commandments dem. The Prophet sallallahu alaihi wasallam say in the other hadith, wey dey inside Sunan at-Tirmidhi, he say, "Laysa shay'un akrama ala Allahi ta'ala min dua." He say, nothing no dey again wey honorable, nothing no dey wey Allah love so much in honor like dua. Nothing no dey, nothing. Wey people dem dey go Hajj, all wetin dem dey go do, na so so dua. All the act of worship dem wey we dey do, na so so dua. Nothing no dey wey honorable. Laysa shay'un akrama ala Allah. Nothing no dey wey honorable na the side of God like when somebody dey make dua. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam also say, nothing no dey wey dey cancel destiny if God don mark say this thing for happen. Nothing no dey wey dey get the power, the ability for cancel am, for avert am, pass dua. Nothing no dey wey go able for change if God don mark say this for happen with you. As you sef sef talk to God and beg am for that thing dey. Now we dey, inshallah ta'ala, we dey begin for discuss the power of dua. Wetin really make dua so powerful as Muslims, as I don introduce in the beginning of the khutbah. One great scholar, Dr. Bilal Phillips, hafizahullah, Allah continue for preserve am for we. And one of the great scholars in we present days, na be a Christian, he accept Islam, and he don do a lot of effort for Muslims. He get an online university wey dey help Muslims na the world for learn Islam. Alhamdulillah, we sef dey benefit from there. So we dey call upon we all. You wey know say you wan learn Islam, you get your phone, your computer, for let you make use of the resources here. This great scholar say, he say dua na amazing exchange. Na something wey amazing, e unique. Na exchange dey happen wey unique. You the slave, you dey hand your problems dem to God. Then Allah dey give you the solution to the problems. You get something wey dey mona you. You get something wey you can do for exchange that thing dey. If you wan let continue for mona you, problem no dey. Continue for set your mouth. But if you feel say you no want that thing dey for continue for mona you, then know say you get God wey don command you say let you ask am. He don guarantee you say he dey respond to you, he dey answer to your call. So na im make great scholar say dua na amazing exchange. You dey hand over your problems dem to God, then Almighty Allah, he dey hand over in blessings, in goodness to you. If na pikin you no get, na this na your problem, hand am over to God. No meet mortal man and complain about this. Mortal man no go able to help you. You can go hospital, dem do dem best from a medical viewpoint. However, know say that problem dey, the one wey you can give that problem dey, wey nothing no dey wey impossible for am. Almighty Allah say in the Quran, "Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun." For let Almighty Allah wan let something be, he just say let it be, e dey be. Nothing no dey wey impossible for Allah. Everything at the sight of Allah is simple and easy. You can say this is simple, this is difficult, small, this is impossible. But to Allah subhanahu wa ta'ala, nothing no dey wey impossible. The moment he say, "Kun," let it be, then that thing dey dey like how he want am for let e dey. So no matter wetin na your problem, know say you get way for exchange your problem for blessings. Wey na things dem wey dey bring munafa happiness na your life. The other thing wey we for know about dua, na the fact that anytime wey we dey make dua, we dey ask the one wey get. Anytime wey you dey make dua, wey you dey call to Allah, you dey ask the real owner of the world and all the treasures of the world. So no matter wetin you want na your life, if somebody dey threaten his security, you ask God Almighty Allah, may na him na the doctor, na him dey able for give well body. If somebody get problem with work, you ask God Almighty Allah, may na him go able for protect you na that work dey. If somebody get problem with understanding, you ask Almighty Allah, na him no more go able for open for you understanding. If somebody get problem with speech, you ask Allah, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Almighty Allah, na him no more go able for make your tongue easy, able for talk clear speech. If somebody get problem with him business, instead of you take lem, you take other things dem, you put them na your business. If you ask Allah, Allah no more, na him know the bad people dem wey dey around you, and na him no more go able for stop them. And that lem dey no get nothing for do for help you. If somebody, no matter wetin you get, we dey advise Muslims for take Ayatul Kursi, you hang am na your place. This no to Islam. Na for let you ask God, ask God, talk to God, say sef, "Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum." Talk to God. "Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih." Who that go able for touch you if God say dem no for touch you? If God say you are untouchable, who that go able for touch you? If God say nobody no for humbug you, who that go able for humbug you when you don lay down for sleep? So we need for hand over our problems dem to God. And Almighty Allah na the real owner of power, na the owner of all the treasures wey we dey look for. If na money you dey look for, if na pikin you dey look for, if na marriage you dey look for, if na security you dey look for, if na promotion you dey look for, whatever you dey look for, the one wey get we and all wetin we get na Allah. So for ask am, e don guarantee we say e dey give we, because nothing no dey wey e get wey e need. Almighty Allah tell we na the Quran say, e say, "Una call me, I dey respond." E don promise we don. This na guarantee promise. And Allah no dey ever break him promise. And Almighty Allah also say, if we say we dey count him goodness dem wey e don give we, we no go able for count. Say, "Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu." Anything wey we want, let we ask am, him dey give we. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." If we say we dey count God goodness now, we no go able for get number. So we need for continue for ask Almighty Allah. أقول قولي هذا وأستغفر إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. The other reason wey make dua so powerful and we need for activate am, for dey use am, na the fact that Almighty Allah ask in Quran in Surah An-Nahl, Surah 27, verse 62, e say, "Amman yujibul mudtarra idha da'ahu." E say, who that na the one wey go answer we dua? When somebody dey grab, you left God, you go begin dey ask stone. You go to More man, you dey go ask, let dem help you. You go to pastor, who that go answer you dua? So people dem can ask sometimes, why the one dem wey dey na church dey ask God, e dey give dem? Who dey na mosque dey ask God, e dey give you? The other woman, e hold stone, e dey ask, e dey see wetin e want. Scholars dey help you for understand say one of the reason, if somebody continue, if you be like you get you pikin, this you pikin, you dey tell am say, anytime wey you want money, ask me. But this you pikin, you see how e dey struggle. E want to, but e no gree for ask. If you na a papa wey so passionate, you know say if e continue for this road, e dey starve, e dey die with hungry. You go look am, you know say, in as much as e no ask you, but you go pull, you give am, say, yeah. Dey make triangle somewhere, you no ask, because I tell you say let you ask. So anytime when somebody dey turn to stone, you go na the cross, you say let dem give wetin you want. Allah know say you no get for get wetin you want. And he na the Rahman, he make you, e get for provide for you. In as much as you don ignore say na him you be supposed for ask, Allah still dey give you, even though you go na the wrong side. Even though you go na the wrong side for ask, if Allah want, he still dey give you. But if he want, he go punish you, he no give you. Then you continue for ask na that side, take go. Let Allah make we among the one dem wey dey realize about this. Now that's na the reason wey make in Surah Rahman chapter 55 verse 29, Almighty Allah state say, "Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n." He say all the one dem wey dey na the heavens and the earth. Mortal man, devil dem, animal dem, we all get problems dem. Everybody dey ask God. All man get him problem, worries. Allah say, "كل يوم هو في شأن." Because of this, every day Almighty Allah, he engage. Allah busy every day for give who that they want wetin they want. Let Allah make we among the one dem wey dey continue for ask am. Inshallah ta'ala, we dey end the khutbah with few case studies dem wey dey help we for understand the message wey we don discuss in terms of dua. Then we able for experience how dua so powerful, how other people dem be don use dua and dem get wetin they want, and how me and you can use dua and we can also get wetin we want. One, what we start with na the case study about a man wey na be a very poor man. This man want for go Hajj. He no get opportunity. Later, Almighty Allah provide for am, he get that money, tey he reach a point. He always don aim for go Hajj. He don get this, na him aim. Na him goal, he wan achieve am. Na him Allah help am, the money come reach. He pay, he dey na him journey dey go. He reach around the place, he dey na the bus, he dey move dey go. A very long distance dey go. Na him meet up one old mami, this mami dey go and waka, dey struggle. Based on him looks, he know say this mami sef na dem all dey go. But the mami no get money, he choose for waka, for use the road. So the bus break, he come down, he go meet this mami and say, "Mama, how about you go take me place na the bus, then me do the waka? Because me na young man, I go able for waka. You na old person, e go difficult for you if you say you dey waka by road." So the mami appreciate so much. The mami take the offer wey dem give am. Whilst the mami be dey go for load na the bus, na him make for am this dua. He say, "You na young man. You look me, you respect me for me age. You give me this, in as much as you sef sef need this. Nobody no dey wey dey like for waka. If you like sometimes dem dey wey dey load na bus, you sit down, you see somebody wey able for born you, dey carry kidnap. Wetin you go do at that moment? You go grab or you go continue for sit down, dey look am?" Today, pikin dem, na so we dey. We go look. If you want, you stay say shub. Say, "Mama, this dem make am for two people dem o. Dey sit down. If na for that, if I don go take taxi." Na so we dey give people dem back talk. This boy, after these things, this goodness wey he do for the mami, na him the mami make for am dua from him heart. He say, "Oh Allah," he say, "No ever deprive this boy for come Hajj, no matter wetin na him financial status." Then this guy, every year throughout his lifetime, he be dey go Hajj. One time, somebody go meet am, ask am, "Woman, we know you say you no get money, but every year you dey carry am. How you dey do am?" Na him say, "I no able for calculate well o, but I remember say one time I be do one for one mami so so thing." He say, "After that time, every year," he say, "if I no get money, somebody dey come meet me say, 'Oma, I wan make you go Hajj. Oma, I wan go for me person Hajj.'" He say, "Na so every year, but I dey go Hajj. I no dey suffer for that. I no put money for that, but e dey happen." This for help you for know say nothing no dey wey impossible for Allah. The second case study wey we dey look na a prophet of Allah wey na Yunus alayhi salam. We all know the famous story of Yunus alayhi salam. Na the great prophet of God, Jonah. This prophet of God, Allah be send am on a mission. Allah promise for send punishment. He no wait for Allah in directives, he move. On him way, he dey na the ship. The ship get some challenge. And wetin happen? The one dem wey be dey na the ship, the captain dem say, "Somebody dey na the ship wey na bad luck person. Na him make the ship dey happen this way." So dem cast lots three times, na him dem catch. But dem say, "You na respectable person. We sabi you say you na imam, you dey preach God the word. We no go wan do this to you." So he no wait, let dem continue for the day for the argument. Then he just send himself inside the water. Because he no wan wait, let dem send am. As he dey throw himself, Allah command the whale, the fish, for let come and swallow am. The fish swallow am. He move, move with am na the ocean, inside the water. Go with am right down the ocean. Yunus alayhi salam, at some point he feel say he don die. Fiba no more like when some problem dey meet you. Somebody for the high, high building wey you dey there for, you feel say you don die. As you begin dey weak, weak no more now. Begin dey shake. This prophet of God, him body dey for change. Him body composition dey for change. Because the fish him belle no to some side for let mortal man dey. No to air condition. We all know wetin dey happen there. The digestive system so powerful, him body dey for cook. He don realize the situation, he realize the fault. And he know say the only powerful tool wey he can use, wey that thing he no need to do, he no need wudu, he no need for make ablution, for make dua. You no need necessarily for turn na the qibla for make dua. You no need nothing, you just need for realize say you get a need and you get a God wey all powerful, wey go answer to you. This prophet of God, he turn to Allah, then na dey cry to Allah. At that depth of the ocean, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. The Prophet sallallahu alaihi wasallam states in the hadith, he say, no dua no dey wey somebody go read wey dey for any problem. If you wan let God answer you quicker now, pass this dua. No dua no dey. You get problem, you wan let God answer you quick. Other dua dem dey wey dem go tell you say read this. But this na like wey dem dey say all those, no matter wetin na your problem, you want pikin, you sick, you lost, you dey na water, ship, the boat wan capsize. No dua no dey wey somebody go read wey dey for any problem. If God for answer you quick like this dua. This na im the Prophet sallallahu alaihi wasallam say. This prophet of God, he continue for cry to Allah. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. At some point, Almighty Allah hear the cry. Allah states in the Quran, he say, فلولا أنه كان من المسبحين. If not wey im Yunus be dey among the one dem wey dey consistent, if im na be good person before e dey go inside the fish im belle. Imagine how this dua so powerful. Allah say, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. E be for dey na the fish im belle till the day of judgment. Imagine for Allah condemn somebody to a punishment. Then the only thing wey dey remove you from that condemn dey, that jail dey, na dua. Some of brothers and sisters, dem dey na Pademba Road. Dem no know wetin go with dem. Dem no get lawyer, dem no get money. Know say no matter wetin meet you na your life, this dua na one of the most powerful tool wey you go use na that place dey. You no go know how dem go pull you dey. Me don experience this na my life. I be dey college final year. We dey prepare for exams. Whilst I dey go, me and one brother for go send some notes, police dem hold we for give dem money. Dem say loitering. We tell dem say this not loitering. Other one dem give dem money, we no give dem money. So dem no pull we. Dem detain we. Hold this dua. Nobody I call, the number dem always I call dem dey off. Sidon, I don pray Zuhur na the jail. Sidon. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Na this number I hold. Sometimes the phone e dey go low battery, but this dua, e no dey ever go low battery. Allah no ever dey unreachable. When I make this dua, less than 30 minutes, I dey tell, I just see Mr. Papa come. He say he no know wetin move am. He just grab, he say he dey go waka na Eastern Police. Then he say that person up here na imam. Police, una get problem, una pull am. So Almighty Allah, no matter wetin you feel say sometimes you dey think, say, you say, ah, this hard up, hard on the powder go able for pull me. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Nothing no dey wey impossible in the sight of Allah. For conclude with the final case study, we get the other hadith from one of the Sahaba. Within the same story here, this Sahaba, e go na masjid, e meet one of the other Sahaba, e be dey pray like e dey make dua, something like that. E sidon, e dey think, not to say e dey pray, e dey read Quran. E sidon more, more, e heart dey far. So this Sahaba guy greet him company, he say, "Assalamu alaikum." Company no answer. "Assalamu alaikum." He no answer. "Assalamu alaikum." He no answer. He say, "What happen?" You na mosque, the taslim wey dem greet you for respond na fard, na compulsory. So he go, he lay the complaint to Uthman bin Affan during him time. Dem call the two na court, Uthman bin Affan make am clear. Boy, you sidon na masjid, you no dey pray. The brother greet you, "Salaam alaikum," you no answer. He say, "You greet me?" He say, "Yes." Say, "Me attention, e no be dey for you." He say, "Sorry for that." Ah, wetin you go dey think for that time dey so much? The brother greet you three times wey you no able for recognize say somebody dey for greet you. This Sahaba respond. Say, "Nothing no dey wey I be dey think about." He say, "I remember one time wey we be dey during the prophet in time. That time the prophet be don die." He say, "One time we be sidon with the prophet. Na the prophet promise we say dem come teach we one dua. Wey that dua dey, if somebody make am, no matter wetin na the problem wey you get, Allah dey respond to you." He say, while prophet don tell we that day, na him somebody come interrupt, somebody come disturb. He say, when prophet be don done now, me attention, we all attention wey be sidon dey comot para. He say, now prophet don die. But me need this dua wey be to say, no matter the problem wey I get, wey I make that dua, Allah don answer me. Then the other Sahaba say, na that moment, he say, "You know say I be dey there." He say, "Yeah, I remember say you be dey there." He say, "After wey una all be don done, I follow the pana the room. Na ask am say, 'Yes, sir. You be say for tell me that dua.' He no forget." He say, na him prophet inform am say, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin." So na the same dua of Yunus alayhi salam. We get plenty for discuss in terms of case study and the power of dua. The only thing wey I want for end as a note, na for let me and you know say we get problems na we life wey some people dem don tell we say e no possible. Some woman, e no for born again. Some people dem get sick, dem say dem go die with dem sickness dem dey. Some people dem dey na jail, hope no dey, dem don condemn dem life sentence. Then some dey dey for long. Then some people dem dey find work, hope no dey for say dem dey get work. Some people dem pikin dem tinap by the way wey dem no want. And some people dem dey in a situation wey dem dey suffer, but things dem wey we no go able to explain. Let we know say before the problem meet you, Allah be know say that problem for meet you. Then na the same God don tell you say let you call, I dey answer. So I want for end with the note for say some people can say, if God dey answer, I get about this problem, I dey beg God, but nothing no dey happen. Scholars dem say the Prophet sallallahu alaihi wasallam say Allah dey answer with three way. One way, you ask God say, if phone don lost, Allah replace am. Allah can replace wetin lost with wetin, he replace wetin lost. You can ask God for this, Allah give you that thing. Another way wey God can answer with dua, Allah you understand better than we. Na for let you ask God say, Allah give me work, I want security work, Allah say no. You need something better than that. If you go for security work, you go go sleep, dem sack you. Maybe Allah can give you business money, whether one day you go sit down, serve food some side, you say you go get your respect, and you go get your tomot. So you can ask God for this, Allah give you something wey better pass that one, this one. The other way wey Allah can answer dua, you can ask God for something, Allah keep am for you for something better next one. If I give you this one, maybe you go misuse am. That thing dey go push you from Allah in religion. Some person dey, the moment you get wetin you want, e dey left for pray. So Allah say, because of this, I know you. You no go able for bear money. So because of that, Allah say, I go give you wetin you eat, but you no go disgrace. But I no go give you much, let you no comot from Islam. Then the third way wey Allah dey answer dua, na for let somebody ask God for this. Allah see say problem dey carry way. In as much as you ask me for this, that problem wey for meet you, I dey avert am from you, I dey prevent am from you. So you sit down dey cry, Allah dey beg you. You be don promise say if you ask, you dey answer. But me dey beg, you no dey give me. Allah don give you, but you no get wisdom for able for know how answer give you wetin you beg. Let Allah give me be limania pa the beg wey we dey beg. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.